Kasieba ma cwierdą młewę, ale mieć ci serce. Takie motto wybrałam do tytułu mojego wykładu kaszubologicznego, który będzie pierwszym wykładem w cyklu tegorocznych wykładów kaszubologicznych na Uniwersytecie Gdańskim. Do całego cyklu Państwa serdecznie zapraszam. Wyrazem jądrem tego przysłowia jest słowo kasieba, mieszkaniec Kaszub. Dwa pozostałe ważne słowa, młewa i serce, bardzo mocno podkreślają nasz tożsamościowy wizerunek. Kaszubszczyzna, język Kaszubów, przetrwała mimo wpływów polskich, niemieckich, mimo też różnych ograniczeń, które wynikały z sytuacji politycznej na Pomorzu i dziś jest głównym wyznacznikiem tożsamości Kaszubów. O języku będziemy mówić też w innych wykładach naszego cyklu, zajmą się tym inni językoznawcy. Ja będę mówić przede wszystkim trochę o dziejach paremiografii kaszubskiej, czyli zbierania przysłów, która też pokazuje dzieje języka kaszubskiego, kształtowania się kaszubszczyzny literackiej, ale będę też mówić o tym, jak przysłowia utrwalają stereotypy, jak kształt językowy przysłów wpływa na to, że zostają one nam bardzo dobrze w pamięci i mimo woli zapamiętujemy je. To przysłowie, które mamy na planszy, które jest tytułowe, ma taki ładny, kształtny paralelizm. Cwierda młewa, mieć ci serce. Tu mamy dwa przymiotniki, które mają po dwie sylaby, to nam rytmizuje wypowiedź, ale też opozycja tych przymiotników, twardy, miękki, podkreśla nam naturę Kaszubów. To też jest pewien stereotyp, który był utrwalany w XIX wieku przez przybyszów z głębi lądów, przez przybyszów, którzy przybywali na Kaszuby poznawać ten lud, uważając go za lud obcy, ginący, inny. Kaszubi byli postrzegani jako ludzie, którzy są zamknięci w sobie, ludzie, którzy się izolują, co w przypadku Słowińców wynikało z geograficznego położenia. Byli postrzegani jako uparci, ale też właśnie twardzi. Przysłowia kaszubskie o Kaszubach, czyli takie, które sami Kaszubi utrwalili w swoim języku, mówią nam o takim wytrzymałym, zahartowanym człowieku, który jest gotowy przeciwstawiać się trudnym warunkom geograficznym, materialnym, przyrodniczym, finansowym. Kasieba reczy, a robi. Młecny kasieba chłecie rybkę i grzeba. Rebę i grzebę to Kaszybów mięso. Chlipka kaszebę to rebę i grzebę. Widzimy, że te przysłowia są bardzo do siebie podobne, trochę znaczą podobnie, ale właśnie nie o to chodzi w przysłowiu, żeby ono było zawsze takie samo, jak recytowany wiersz. Przysłowie dostosowuje się do kontekstu, do konsytuacji i o tym właśnie dzisiaj będziemy też mówić. W swojej książce Przysłowia kaszubskie, studium z paremiografii i paremiologii pod hasłem Kaszuba zamieściłam 35 paremii. Tu na slajdzie macie taki wyimek z tej Księgi Przysłów Kaszubskich, która jest jakby integralną częścią tej pracy. Połowa tej książki to dysertacja doktorska, a druga połowa to ten zbiór. Widzicie Państwo, jak ułożyłam, pokazując z jednej strony oryginalność paremii, to jest ta druga kolumna, gdzie w skrótach, które przez te pół godziny na pewno już się Państwo z nimi zaznajomią, pokazuję źródła, z których to dane przysłowie zostało wypisane, a w ostatniej kolumnie mamy informacje
o podobieństwie lub nie z polskim zbiorem przysłów, nową księgą przysłów polskich, która została zredagowana pod redakcją Juliana Krzyżanowskiego. W tym zbiorze kaszubskich haseł, tych haseł dotyczących Kaszuby, jedno takie jest przysłowie, nie ma tego przysłowia, ono dopiero jakby do indeksu trzeba zajrzeć, żeby do niego trafić. Jedno z ważniejszych i takich bardziej reprezentatywnych dla kaszubskiego zbioru przysłów, oryginalne kaszubskie gbur to mur, odnotowane, jak Państwo widzą w tym zapisie kolumny środkowej przez prawie wszystkich paremiografów kaszubskich, w różnych wariantach też, to są tam te cyferki ABCD, powtórzone przez innych. Między innymi Ramut w swoim słowniku zawarł taki wariant: gbur to mur, a szlachcic jędzę za cec. Z wyjaśnieniem, objaśnieniem tego przysłowia, że włościanin ma być pewny, a szlachcic znajduje się zawsze w kłopotach. Chciałam tutaj Państwu pokazać, że takie uporządkowanie, które ja mam w swojej księdze, jest uporządkowaniem słownikowym, takim leksykograficznym, żeby każdy, kto szuka danego przysłowia, mógł do niego trafić. Wyrazy są uporządkowane według haseł Yonder. Inne słówka występujące w przysłowiach są w indeksie i można w ten sposób danego przysłowia czy danego zakresu tematycznego szukać. Natomiast zbiory paremiograficzne były porządkowane bardzo różnie. XIX wiek uczył się dopiero pewnej sztuki porządkowania faktów słownikowych, innych niż słówka. I tutaj patrzcie, mamy na slajdzie stronę tytułową oraz pierwszą stronę zbioru przysłów Derdowskiego, tego samego, który napisał o panu Czorlińskim co do Płucka po sece jachył. I popatrzmy, jak te przysłowia o tak losowo wyglądają. Mamy tutaj przysłowia, które są tożsame z polskimi. Tak długo grunt kłędał nosy, jaż są ucho urwie. Ale mamy też oryginalne kaszubskie, na przykład dzysojunie jedna białka, bukse nosy. To jest przysłowie i też taki związek frazeologiczny, nosić buksy, czyli mieć bardzo męskie, stereotypowo, cechy, czyli być stanowczym, decyzyjnym, rządzić. Mamy tutaj też takie przysłowia, które jeszcze zobaczymy dzisiaj na wykładzie, których kształt zobaczymy na wykładzie. Na przykład i takarzowi całążko do nieba są dostac. Takie dość filozoficzne, o wymowie, ale jednocześnie proste w swojej strukturze i obrazowaniu. Dakarz, może to nie wszyscy dzisiaj pamiętają, ale to po prostu człowiek, który robił dachy. Czyli będąc tak blisko nieba, do nieba też nie mógł się w prosty sposób dostać. Jak już mamy ten slajd, tutaj go widzimy, to Państwo zobaczą, że nawet Derdowski, Kaszuba dla Kaszubów w Ameryce przygotowywał wydawnictwo, które miało u dołu słowniczek, czyli nie do końca był pewny, że wszyscy Kaszubi wszystkie słowa zawarte w przysłowiach rozumieją. W moim słowniku, w Księdze Przysłów Kaszubskich, zobaczycie też Państwo często adnotacje o zbieżnościach kaszubskich przysłów z innymi regionami Polski. Z Mazurami, Wielkopolską, z Kujawskie, Kociewskie. Zwracam tutaj szczególnie uwagę na te zbieżności kaszubsko-cieszyńskie, bo one w paremiografii kaszubskiej nie są rzadkie i tłumaczone są przez badaczy peryferyjnością tego regionu. Hanna Popowska-Taborska, kiedy badała leksykę Kaszub i Śląska Cieszyńskiego, doszła do wniosku, i teraz zacytuję,
Często dzisiejsze zbieżności kaszubsko-południowo-polskie są równocześnie archaizmami poświadczonymi ze staropolszczyzny, czasem stanowią nawiązania do szerzej pojętych obszarów słowiańskich i wychodzą tym samym dodatkowo w zakres problematyki innych słowiańskich peryferii językowych. Badając frazeologię kaszubską, profesor Jerzy Treder potwierdził te wyniki badań Popowskiej Taborskiej, ale jednocześnie lubił mieć wszystko policzone, w związku z tym policzył, że w frazeologizmach mamy 150 tożsamych cieszyńskich, kaszubskich, że mamy drugie tyle wariantów. A kiedy ja dokonałam swoich zestawień w tej księdze, to między innymi doszłam do tego, że tych przysłów tożsamych jest aż 700. Skoro frazeologizmów było tylko 150, to 700 dziwi. 330 jest prawie, że identyczne i to jest bardzo intrygujące i to jest temat na pewno na inny przykład, ale nawet ten, który jest nieobeznany z paremiologią, może mieć wątpliwości, czy ksiądz Sychta, bo Państwo widzicie, że te cieszyńskie zbieżności są przede wszystkim przy notowaniach z Sychty, na pewno wszystko usłyszał na własne uszy. Tym problemem zajęłam się w artykule Zbieżności kaszubsko-cieszyńskie w paremiografii, który jest wydrukowany w Aktach Kaszubiana w 2011 roku. I w ten sposób już, poznawszy trochę tych przysłów, przejdźmy do definicji przysłowia. Przysłowie tym się różni od wyrazów i związków frazeologicznych, o których wspomniałam przed chwilą, że jest zdaniem albo jego odpowiednikiem. Czyli zdanie ma zawsze orzeczenie, a przysłowie nie zawsze musi mieć orzeczenie, ale generalnie jest to lapidarne zdanie, czyli nie można powiedzieć, czy ono jest krótkie czy długie, ono ma tyle, ile trzeba, żeby wyrazić myśl. I jest syntaktycznie samowystarczalne. To znaczy, że słowa, związki frazologiczne muszą być użyte w szerszym kontekście zdaniowym, natomiast przysłowie jest samo w sobie zdaniem i jest niezależne. Jest zależne od konsytuacji, od kontekstu sytuacyjnego, ale nie od językowych kształtu wypowiedzi. I przysłowie posiada większość następujących cech, z których chciałabym, żebyście zwrócili uwagę przede wszystkim na te wytłuszczone. Jest powszechne i trwałe, powszechnie znane i trwałe. Anonimowość, tym różni się przysłowie od maksymy czy sentencji, że nie znamy, kto je wymyślił, nie wiemy tego. No i ma zdolność do generalizowania i wartościowania, co w bardzo prostej linii odsyła nas właśnie do stereotypów, czyli sądów utrwalonych w wyniku powtarzania. Wśród terminów, którymi Kaszubi nazywają przysłowie, mamy przemówka, gytka, prywda, tak było na stronie tytułowej u Derdowskiego, rzeklezna, ale najciekawsze jest to dochlebie, zanotowane w słowniku Sychty. Dochlebie, pierwsze znaczenie tego słowa to omasta, czyli taki tłuszcz, którym smarowano, powiedzmy, chleb albo dodawano takie do kaszy czy do ziemniaków. Czyli to przysłowie jest tym czymś, co w języku jest, dodaje smaku. Dzieje paremiografii kaszubskiej, które pokazują nam właśnie trwałość przysłowia, bo paremiografowie zapisywali to, co usłyszeli. Zapisywali też to, co pobrali z innych źródeł, ale ich prace kolejno ukazujące się, zestawione w tej księdze przysłów kaszubskich, pokazują nam, że dane przysłowie trwało, że pokolenia na pokolenie było powtarzane. Na tej okładce mamy 7 przedstawicieli przysłowioznawstwa kaszubskiego.
Przysłowioznawstwo, termin od Juliana Krzyżanowskiego, zawiera w sobie oba te działy, czyli gromadzenie przysłów, paremiografia, i naukę o przysłowiach, badanie przysłów, analiza przysłów, czyli paremiologia. I o tych osobach krótko chciałabym Państwu trochę opowiedzieć. Pierwszy był Mrągowiusz. Mrągowiusz, który nie był Kaszubą, przybył do nas z Mazur, filolog, poliglota, z uchem wyczulonym na odmienności językowe. Był autorem słowników do nauki języka polskiego, też podręcznika do nauki języka polskiego. Żywo walczył o polszczyznę w Gdańsku, o czym możecie się Państwo przekonać. Chociażby na Straganiarskiej jest taka tablica pamiątkowa. I studenci etnofilologii kaszubskiej pod pomnikiem Mrągowiusza robią sobie zdjęcie. Dlaczego? Dlatego, że uważamy go za pierwszego badacza kaszubszczyzny. W 1826 roku Mrągowiusz sformułował program badań, w którym postulował zapisanie nazw miesięcy, zebranie małego słowniczka, zapisanie obyczajów, etnonimów i także zebranie małego zbiorku przysłów. Sam tego już nie zrobił, ale w swoim zbiorku wyrazów, który stworzył po podróży do Słowińców, zawarł takie oryginalne kaszubskie przysłowie: Puci ksądz gdycze, ksędzowo skycze. Widzimy ten paralelizm i ten kształt językowy formuły przysłowiowej, ale także tożsame z polskim. W słowniku jego się pojawiło jopun, tepun, ach też banze swinie pasu. Mrągowiusz z racji swojego wieku nie mógł zrealizować wszystkich swoich postulatów, ale los mu dał godnego następcę. Był nim Florian Cejnowa ze Sławoszyna, lekarz, którego historia ochrzciła mianem pierwszego paremiografa kaszubskiego. On w 1852 roku wydrukował w Petersburgu zbiorek Łebraści Kaszepści Gonarecia, który to zawierał prawie tam 300 przysłów. Tam jest więcej tych faktów językowych, ale nie wszystkie są przysłowiami w dzisiejszym rozumieniu definicji tego przysłowia. Potem większość z nich weszła do dwóch pierwszych tomów czasopisma Skyrb Kaszepsko-Słowińści Młewe pod tytułem Pierwsi tesąc kaszepsko-słowińścich gytk. Cejnowa zapisał tych przysłów 660, pogrupował je w sposób nie dający się, że tak powiem, logicznie opisać, ale to nieważne. Zapisał przysłowia znane, tożsame z polskimi i przysłowia, które są oryginalnie kaszubskie. Jego prace dzisiaj są właściwie podwaliną naszego myślenia o paremiografii kaszubskiej. Ale też jego działanie zainspirowało Derdowskiego, którego Nurcyk, widzieliśmy już to wydawnictwo, zawierał też tych przysłów dosyć tyle, ale wyszedłszy dla Kaszubów, którzy byli poza granicami tutaj swojej małej ojczyzny, miał im przypominać tradycje, miał im przypominać zwyczaje, miał być tą nicią, która łączy stare i nowe, i też w przestrzeni tamten kraj z nowym krajem. I to najbardziej znamienne jest dla tradycjonalności tego gatunku folkloru, jakim jest przysłowie. Ma łączyć pokolenia przekazywane z ust do ust. I ważnym paremiografem kaszubskim jest Leon Ropel, który wydał zbiorek z Księgi Mądrości Morzan. To są przysłowia dotyczące morza, pracy na morzu, Pomorza jako regionu, ale jego ważniejszą pracą była zebranie zbioru, którego jakby nie widzieliśmy nigdy, bo on jakoś w rękopisie pozostał w archiwum Nowej Księgi Przysłów i Wyrażeń Przysłowiowych Polskich.
Tam Ropel zamieścił 820 przysłów kaszubskich, oprócz tych, które znał z Adalberga, dodał przysłowia z Derdowskiego, dodał przysłowia ze słowników, wówczas były tylko 3 tomy, ze słowników Sychty. Dzięki pracy Ropla przysłowia kaszubskie szerzej zostały poznane przez polskiego odbiorcę, a zestawione na tle tych polskich pokazały swoją odmienność, swoje bogactwo, koncept językowy, są bardzo ważną częścią tego polskiego zbioru. Słownikiem Sychty zajmiemy się trochę dłużej za chwilę. Jak Państwo widzieliście na okładce mojej książki, mamy tutaj u góry są paremiografowie, czyli ci, którzy wydali przysłowia w zbiorach, a u dołu mamy zdjęcia leksykografów kaszubskich, czyli tych, którzy zajmowali się gromadzeniem słów, a w swoich słownikach przysłowia używali do tego, żeby pokazać, jak słowo żyje w języku. Czyli była to egzemplifikacja użycia tego wyrazu w zdaniu. Niektórzy z nich te przysłowia oznaczali. Czasami nie oznaczali niekonsekwentnie, albo przez nieumiejętność, czyli nie do końca wiedzieli, że to jest przysłowie, albo po prostu myśleli, że wszyscy to wiedzą. Trudno to orzec. Jakie dane liczbowe mamy w tych słownikach, Państwo widzicie. Mamy tutaj słownik Ramułta, słownik Lorenza. Specjalnie tam są takie 2 daty, bo słownik jakby został skończony w 1937 roku, a wydany w 1958. To jest ważne z punktu widzenia jakby przysłów, bo wojna dużo zmieniła w naszym zachowaniu językowym. I słownik Sychty, który bardzo, bardzo na tym tle jest imponujący. Nie bez powodu my, Kaszubi, mówimy, że jest to monumentalne dzieło. Tych przysłów w słowniku Sychty mamy mniej niż 5000, ale w porównaniu z innymi zbiorami jest to wielokrotność wszystkich tych zbiorów razem. Dlaczego słownik Sychty jest dla nas tylko ważny nie tylko ze względu na liczbę? Sychta w swoim słowniku już konsekwentnie oznaczał przysłowie, związek frazeologiczny, starał się to rozdzielić. Sychta oprócz tego, Państwo widzicie w tych kwalifikatorach, chciał pokazać, jak to przysłowie żyje w swojej sytuacji naturalnej, sytuacji językowej, kulturowej. Opisywał znaczenie tych przysłów, opisywał sytuacje, w których te przysłowia mogły być użyte. Często przytaczał anegdoty, bajki, podania, które były związane z danym przysłowiem albo były puentą czy zaczątkiem tego tekstu folkloru. Liczby, które są w słownikach, są szacunkowe, ale tak na oko widać, że tych przysłów jakby jest coraz mniej. Jest to spowodowane koncepcją słownika, czyli Sychta przytaczał jedno przysłowie przy różnych hasłach. Będzie przy haśle, jak mamy przysłowie, im bardziej kłeta smucze, tym bardziej when wagon dźwigi, to Sychta go przytoczy i przy kot, i przy smukac, i przy dwigac, i przy wagon. I w ten sposób to przysłowie nie zawsze tak samo wyglądające, co widzicie Państwo na slajdzie, pojawia się w słowniku wielokrotnie. Niżej mamy przysłowie, które bardzo ładnie pokazuje, jak formuła przysłowiowa pracuje z rymem. Jest ganse i kanse. Samogłoska nosowa, taka ulubiona, jako gans, taci, kans. Oprócz tych wielokrotnych zapisów mamy w słowniku Sychty warianty. I tą wariantywność przysłów potwierdzają nam też inne zbiory paremiograficzne czy leksykograficzne. Ja przyjęłam tutaj zasadę na tych slajdach, że nierzadko opisuję te źródła,
Mamy tutaj skróty, które oznaczają Cejnowę, Ramuta, Lorenza, Derdowskiego, Labudę, Aleksandra Labudę, Guciewego Macka. Pojawią nam się jeszcze inne, które są najczęściej skróceniem pierwszej części nazwiska danego zbieracza. Taka ładna metafora pięknej miski pokazuje, że przysłowie kaszubskie nie zawsze jest proste, a jak niektórzy myślą prostackie, ale potrafi taki kunszt słowny wydobyć w sposób dla języka właściwie prosty. Mamy tutaj taką konstrukcję pytania. Ceś po piękne misce, kiedy łena je pusto. Ta piękna miska może być malowana, może być próżna i to odwołuje nas jednoznacznie do osoby, która jest śliczna, ale niewiele wie. O tym zasobie frazeologicznym i paremiograficznym słownika Sychty napisał Jerzy Treder cykl artykułów drukowanych w Pomeranii. Można je znaleźć w bibliotekach cyfrowych. Zostały one potem wydane w monografii Kaszubi wierzenia i twórczość ze słownika Sychty. Ta książka nie jest książką naukową. Miała 7 albo 8 wydań, co dla naukowca jest niezwyczajnym wydarzeniem. I Treder o przysłowiach Sychty mówił tak i o słowniku. Sychta przyjął metodę kompleksowego prezentowania zebranego w terenie materiału w konkretnych hasłach i w całym słowniku, który dzięki swojemu encyklopedycznemu charakterowi sprawia, że poszczególne wyrazy żyją w nim jak w najnaturalniejszym otoczeniu. Ten kontekst językowy dla przysłowia, osadzenie przysłowia w konkretnej sytuacji jest bardzo znamienne i bardzo ważne dla odczytania znaczenia. Bo to samo przysłowie może się pojawić w różnych sytuacjach i nabierać odmiennych, zmodyfikowanych znaczeń. I to wcale nie jest źle, to jest dobrze. Na tym polega odczytywanie metafor, że my się tym słowem jakoś bawimy. Na slajdzie macie Państwo takie przykłady, które są wyeksterpowane, wypisane ze słownika Sychty i oryginalne kaszubskie przysłowia, które nawiązują bardzo do wierzeń, do zwyczajów, zostały opatrzone objaśnieniem. Może już Sychta też myślał, że niektóre z tych faktów mogą być dla następnych pokoleń, mimo powtarzania mechanicznego, niezrozumiałe. Zapustny tuńc, zdrowia kuńc. Mamy bardzo dokładny rym oraz przeciwstawienie paralelne dwóch faktów, czyli że te zapusty muszą być obfite, muszą być huczne, tak że się człowiek pochoruje do tego postu i będzie może poszcząc będzie się lepiej czuł. Inny przykład egzemplifikacji użycia tych wyrazów, czy pokazania, jak paremia żyje w kontekście, jest bardzo kontekstowo. Tutaj specjalnie wyszukałam takie przykłady, które pokazują takie myślenie bardzo XIX-wieczne, kulturowe, obyczajowe, dotyczące jakby pozycji kobiety i mężczyzny, czyli kobieta musi wyjść za mąż i może wyjść za byle kogo, byleby nie została starą panną, bo stara panna, a stare masło, to na jedno wychodzi. Pokazuje też, że chłop nie może żyć bez baby, bo jeżeli zostaje wdowcem, to z jednej strony jest smacznym kąskiem dla kobiety niezamężnej, a z drugiej strony po prostu jemu jest potrzebny ktoś, kto się będzie nim opiekował. I nie mogłam sobie odmówić, aby na dzisiejszym wykładzie nie pokazać Państwu kilku pięknych przysłów kaszubskich, które są oryginalne, zapisane tylko przez Sychtę i odwołują się do tego, co księdzu Bernardowi Sychcie było najbliższe, czyli sytuacji kościelnych, zwyczajów związanych z rokiem liturgicznym.
mamy piękne przysłowie: brzuska, wierzba i dana są w służbie u niebieścigłe Pana, czyli to jest o roli brzozy, wierzby i świerku w świętach Boże Ciało, Wielkanoc. Tam jest, ja na Wielkanoc mam lany poniedziałek, a na Kaszubach to jest śmigus dyngus i dyngus bardziej, dygowanie, wierzbami też, nie tylko jałowcem, i dana, czyli właśnie choinka. Ale mamy takie, które odwołują się do tej leksyki, ale wcale nie oznaczają niczego religijnego, czyli prędzy nie śpiewuj alleluja, jaż bandą jastrę. Czyli nie mów hop, póki nie przeskoczysz. Bardzo takie refleksyjne. Gwizdka przychydy i łetchydy, a me przechydme, a me łetchydme, a nigdy nie przechydme nazyd. I takie jeszcze jedno ładne zestawienie. Łęby chcę mieć na ziemi gwiazdkowe gloria, a wielkanocne alleluja, a o zemścich piątkach łyn zabeł. Czyli mamy tutaj znowu odwołanie do znanych, tradycyjnych zachowań związanych z kultem religijnym, ale wcale to nie dotyczy tylko tego, co jest religijne, ale tego, że trzeba ciężko pracować na to, żeby mieć jakąś radość życia i po. Wśród tych przysłów zapisanych przez Sychtę znajduje się kilkanaście bardzo ciekawych konstrukcji, rzadkich w przysłowioznawstwie polskim, kaszubskim też. To są priamele, welleryzmy, przysłowia dialogowe. Taki priamel to jest taka struktura semantyczno-syntaktyczna, która polega na tym, że zestawiamy dwa elementy i na koniec wyciągamy zaskakującą puentę, jak pierwszy przykład. Wóz odpoczywał łed zemą, sanie łeb lato, kuń nawet nie zelenimo. Ta puenta na koniec ma nas zadziwić, rozśmieszyć, zabawić. Badacze nie są do końca zgodni, czy takie okresy trójdzielne, które za chwilę tutaj właśnie mamy dalej, czy to też są priamele, czy nie, bo tam jest tak, że nie ma tej zaskakującej puenty, ale po tych dwóch zestawieniach pojawia się trzecie, które ma nas zaskoczyć, ale jest strukturalnie podobne do tych dwóch, które widzieliśmy wcześniej. Znane, zapisane przez Sychtę, ale znane też w zbiorach innych języków słowiańskich. Przysłowie: jak pójdziesz na łejnę, płemedle się rys. Jak pojechasz na młeże, płemedle się 2 razy. A jak się będziesz żenił, nie zabądze 3 razy się płemedlec. Ważne, myślę, że dzisiaj młodzi sobie często to biorą do serca i na tej drugiej modlitwie odpuszczają. Weleryzmy, czyli przysłowia, które są wypowiedzią włożoną w usta mówiącego, a same w sobie stanowią jakby pokazanie tej konsytuacji. Mamy tutaj na slajdzie 3 niejako przysłowia. Moje uczynki idą za mną. Biblijne. Człowiek się może mylić. Znana fraza, sentencja, maksyma, cokolwiek, aforyzm. Człowiek żyje wiedno w strachu. I teraz te przysłowia włożone w usta kogoś nabierają takiego dowcipnego charakteru, są zaskakujące. Najczęściej jest to wypowiedź dowcipna. Człowiek żyje wiedno w strachu. Rzep knyp, chłopak chodzący do szkoły. Łeb lato to grzmi, łeb zemę ja muszę kładzec do szkłełe. Zbiór kaszubskich weleryzmów jest bardzo duży w porównaniu ze zbiorem weleryzmów w stosunku do, powiedzmy, zbioru polskiego. Czyli stosunkowo te liczby wyglądają imponująco. Ale jeszcze w tym zbiorze naszych kaszubskich weleryzmów najwięcej jest przysłów o stosunkach damsko-męskich. I te przysłowia najdobitniej pokazują stereotypowe widzenie roli kobiety i mężczyzny w społeczeństwie XIX wieku.
Ale ze względu na swój dowcipny charakter, ze względu na konsytuacje, w których pojawiają się te fakty w życiu społeczności, no popatrzcie Państwo, że nie mamy jednej tutaj prawdy i nie mamy reguły życiowej. Wszyscy głedzone nie są szczęśliwi, rzekł chłop i nabił babie. A ona, lesą nie wdywy i w niżetną bitwę, rzekła białka do chłopa i rżnęła go w łeb. Czyli takie przysłowie kaszubskie ma na każdą niemoc płemoc. Nie mamy tutaj systemu moralnego, takiego utrwalonego, spójnego, jakiejś filozofii. Mamy po prostu przysłowia, które mają rozładować sytuację, napięcie, pouczyć, być przestrogą, być wskazówką. Myślę, że na naszym spotkaniu poniedziałkowym, 7 października, Państwo usłyszycie więcej przysłów, które mówią o stosunkach damsko-męskim. Tutaj chciałabym zwrócić uwagę na kilka, ale po to, żeby zwrócić uwagę na ich językowy kształt. Mamy przysłowie: białka bez chłopa to jak kuń bez łuzdę. To jest tak jak białka bez szertucha, to jak pies bez łegona. I takich przysłów mamy bardzo dużo, które nam zestawiają dwa elementy po to, żeby zobrazować pewnego rodzaju prawidłowość. Białogłowska cąża Boga chwali, dzywczycy diabła cesi. Stereotypowe. Za ugryzłym jabłkę nikt sam nie zdzibnie. Możemy tutaj różne konteksty wymyślać, ale ten najbardziej oczywisty jest taki, że kiedy dziewczyna już straciła dziewictwo, to jest ta ugryzione jabłko. Ale o chłopie te XIX-wieczne przysłowia mówią: zabłecił się łyżenic i temu nie bezbiałci. Czyli dużo większa wyrozumiałość dla kawalera niż dla starej panny. I w ten sposób, trochę pokazawszy Państwu, jak to przysłowie było zbierane i skąd je mamy, bo przysłowia żyją w żywej mowie, a to, że paremiografowie czy leksykografowie je spisali, pozwala nam dzisiaj je analizować i myśleć o tym, jak myślano w XIX wieku, jak to myślenie ukształtowało społeczeństwo. Chciałam zwrócić uwagę na językowy kształt przysłów, który w wyniku różnego rodzaju analiz doprowadził mnie do sformułowania takiego terminu formuły przysłowiowej. W badaniach bajki ludowej sformułowano termin dotyczący formuły bajkowej, który mówi o początku, o końcu, o tym, jak ta bajka, jakie ma elementy strukturalne. Natomiast jeśli chodzi o przysłowie, ustaliłam, że formuła przysłowiowa jest to jednostka metryczno-leksykalno-semantyczna, czyli metryka, rym, rytm, dobór słów i obrazowanie, która da się powtórzyć w różnych kontekstach i sytuacjach. Popatrzmy, jak można te przysłowia zestawić, aby tą formułę przysłowiową unaocznić i wydobyć. Jaka robłeta, taka zapłata, jaka chłerost, taka arbata, jako głowa, taka mowa, jaci rozum, taka gytka, jaka wies, taka gytka i tak dalej, i tak dalej. Jaka, taka, bardzo przejrzysta formuła. Zdania, definicje. Robota ma wsze, dupa nie ma łeczu, duch ranków nimy. Państwo widzicie, że one są bardzo podobne w tej formuliczności. Coś ktoś ma, mam, nie mam. I krótkie. I w ten sposób można je modyfikować w różnych sytuacjach. Inne zdania, definicje wykorzystują porównania lub przeciwstawienia. Czyli, już mieliśmy takie przysłowia, na przykład hecze bez płota to jak białka bez chłopa. Człowiek bez nodzi to jak ryba bez krzela. Pszczelisz bez dmuchycza, to jest takie narzędzie, to jak żołnierz bez karabina.
I w ten sposób można łatwo sobie wyobrazić, że powstaje na przykład uczeń bez dwoi, to jak żołnierz bez karabinu. Formuła przysłowiowa powtarza, daje się po prostu modyfikować w tych swoich komponentach leksykalnych bardzo łatwo. Mamy takie ładne przysłowia, które zaczynają się od spójnika i ani. Zdania, definicje możemy połączyć z formułami incypitowymi i wyjdzie nam zupełnie nowa paremia. Przysłowia, tak jak w tytule naszego wykładu, często wykorzystują opozycję i ta opozycja może dotyczyć jakości, ilości, wielkości, pierwszeństwa. Przykłady macie Państwo na slajdzie. Do tego dochodzą nam różnego rodzaju innowacje, w którym szczególnie młodzi ludzie są bardzo zdolni. Mamy też rym, który dla twórczości oralnej, ludowej, folkloru słownego jest bardzo ważny, bo on podtrzymuje nam pamięć, ma działanie mnemotechniczne. I czwarte źródło, nie przedstawione przeze mnie tak dogłębnie, piśmiennictwo Kaszubów, literatura kaszubska, potwierdza nam, jak te przysłowia żyją w konkretnych sytuacjach, w fabule, w świecie przedstawionym utworu, co musi być też jakiegoś rodzaju dowodem na to, jak żyły one w świecie Kaszubów codziennym. Formuła przysłowiowa, konkretny kształt składniowy, dobór wyrazów, rymy, rytm, to jest coś, co sprawia, że fakty językowe, którymi może nie do końca się zgadzamy, które nie odzwierciedlają naszego dzisiejszego myślenia o świecie, tak łatwo nam przychodzą na myśl. Rodzimy użytkownik języka jest bardzo predysponowany do tego, żeby takich struktur używać. Łatwo je wyłapuje z żywej mowy. Dzięki tym strukturom, dzięki zaimkom, które się pojawiają jak kłeżdy, wszecce, wiedno, wszandze, możemy fakt jednostkowy zgeneralizować, pokazać, że to jest doświadczenie nie tylko jednostki, ale całej społeczności i przedstawić całą klasę zjawisk, typów, zachowań, stereotypów. Współcześnie dużo rzadziej słychać przysłowia w żywej mowie, bo ma to różne przyczyny. Z jednej strony nie ma powszechnej akceptacji dla tego, co wyraża samo przysłowie. Te stereotypowe, zgeneralizowane ujęcia są dalekie od naszego dzisiejszego myślenia o świecie. Świat się zmienił, a utrwalone tradycją frazy nie przystają. Bywają dowcipne, często są przez młodzież modyfikowane, no i dobrze, bo to daje im drugie życie. Przysłowia też nie są powtarzane, dlatego że świat się zmienił ze swojej natury. W zbiorach paremiograficznych mamy bardzo dużo przysłów kalendarzowych, mamy przysłów nawiązujących do zwyczajów, obrzędów, do tradycyjnie wykonywanych czynności przy pracy w polu czy w gospodarstwie, a w naszym dzisiejszym zurbanizowanym świecie są one dla młodego użytkownika języka nieczytelne. Bardzo dużo zależy w naszym życiu od tego, co jak nazywamy. Że obrazy zaklęte w przysłowiach może są nam dzisiaj współcześnie obce, może przeczą zdrowemu rozsądkowi, ale są świadectwem trwania, świadectwem przechodzenia z pokolenia na pokolenie języka. Można by było powiedzieć, że tak jak bajki, tak jak pieśni śpiewane, przysłowia same w sobie utrwaliły nam słówka, wyrażenia, zwroty, całe zdania. Formuła jest niezmienna. Nawet jeżeli dziś tworzymy slogany reklamowe, często odwołujemy się do tego, co nam dały przysłowia. To dochlebie, o którym mówił Sychta, które zapisał Sychta, to jest ten smak języka.